Wa s-neqqar azekka, zeɛma, zeɛma, ad truḥ lɛiṣaba, zeɛma, zeɛma, mi nekkes wa ad d-yuɣal wa, zeɛma, zeɛma, ad nruḥ i wa ar wa, zeɛma, zeɛma. Ur ẓriɣ amek i ḥesben iman-nsen wigad-agi tura nekkini. Ḥesben iman-nsen ccɣel d tarbaɛt deg ilmeẓyen n Leqbayel, meḥsub JSK. Aytmaten, a tiyessetmatin, siwa JSK akka ttwaliɣ nekkini, ur nezmir ara ad tṣubb d akessar. Meḥsub ad teɣli, axaṭer txeyyeq-d 1946, depuis, jamais tṣubb à deuxième division. Adabu amesbaṭi ixeyyeq-d en 62, 16 ans plus tard, yebɣa ad yekumpari iman-is à JSK, belli ur tṣubb ara. Tesɛam une chance, yeɛni, zemreɣ ad tt-id-fkeɣ, yeɛni, parce que tɣaḍem-iyi, bac ad teffɣem kan si tewwurt, yeɛni, mačči ma tɛeddam si tezwiɣt neɣ si ṭṭaq. Donc, ma yella tebɣam ad tṣuvim adabu-agi-nwen amesbaṭi, yella yiwen n wergaz kan i izemren ad ken-iṣuvi, wagi, Crif Mellal. Ah oui, tt-id-isigen JSK. Ur tṣubb ara deuxième division, akk as-iwimi Crif Mellal, izmer ad ken-id-isellek, ur tettɛeddim ara si tezwiɣt, c'est-à-dire, ur truḥem ara à la poubelle de l'histoire. Donc, Crif Mellal, c'est vrai, Crif Mellal mačči weḥd-s kan, yeqqen idrimen. Crif Mellal, daɣen, yezmer ad s-isiwi Rebrab, yesɛa-d Rebrab, donc llan idrimen, on s'en fout du pétrole. Et mais nihni daɣen ad d-nini meqqret ciṭṭaḥ, y a pas de problème. Llan les jeunes, Karim Tabbou, Fodil Boumala, Bouchachi, et cetera. Mik, 1978. Bref, voilà, llan widak-agi i izemren ad sellken tamurt. Ben oui, c'est pas toi, tzemreḍ ara, parce que tu peux pas rivaliser. JSK attan ad tettafeg am mmi-s n tmurt, ur tezmireḍ ara. Tu peux pas. Neɣ tzemreḍ, hein? Est-ce que tu peux, par exemple, rivaliser avec le, ah ouais, voilà, je vous jure, wagi d aɣerraf ay atmaten. Je ne sais pas ma ara tettwalim syenna, hein? Il a dribblé 40 millions d'Algériens, ay atmaten, yufeg s ubalun. Même Lionel Messi, ay atmaten, d'ailleurs, ils ont les mêmes trophées. Lionel Messi, yesɛa cinq ballons d'or. Wagi yesɛa quatre mandats avec un ballon d'or, deg yigen n tmurt. Le quatrième-agi, le cinquième, c'est-à-dire, ur ɛad d-iwwiḍ. Atan deg yigen n tmurt. Yufeg, mais ur d-yaris ara. Donc, yesɛa 4,5 mandats. Voilà. Il nous a pris contre-pied au moment où nekkni ad s-demandi bac ad iruḥ le système, c'est-à-dire les élections. Bien, bien Bouteflika, on a eu Bouteflika, bien les élections. Cerise sur le gâteau. Hein? Lukan meqqar kan, nekkini, y a pas de problème. Je suis pas contre. Nniɣ-as tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad tḥekmeḍ, y a pas de souci, à une seule condition. Ilaq ad d-truḥeḍ à la marche, ad k-id-waliɣ, ad d-tiniḍ, voilà, d nekkini i yebɣan ad k-ḥekmeɣ, y a pas de problème. Parce que kečč ur tezmireḍ ara, mais les autres l'ont fait à ta place. Voilà. Akka tettwalim, amdan-agi, à mobilité réduite, akka tettwalim, pour ne pas dire handicapé, d ameɛdur, hein, iruḥ ad d-yini aujourd'hui, je marche, et ça marche. Parce que l'handicap deg wallaɣ, mačči deg iḍarren. Donc, il a marché. Ça fait tout à ton honneur akken qqaren. D'ailleurs, ad as-nini, amek ad d-iniɣ tura, ad wen-d-yefk Rebbi ccfa, et courage. Hein? C'est très, très symbolique. Sinon, tella tayeḍ, l'image qui nous a, wagi. Je me demande, ay atmaten, amek i t-id-yusa nadam? Hein? Nekkini ad wteɣ rebɛa likac i tguni. Quatre nuits consécutives, nuit blanche, rebɛa likac i tguni. Ad xedmeɣ les écouteurs et tout, ad d-iɛeddi yizi, ad iyi-d-issaki. Amdan-agi, 2 millions, waqila, sur Alger, neɣ 3 millions de gens. Ǧibu lbiri, ǧibu ssaɛiqa, ils s'en foutent, la Messi de rien du tout. Yeṭṭes ɣef le drapeau, c'est un plaisir. Netta yettafeḍ-as iqqar, ma kac, lxamsa Bouteflika, ǧibu la tétine, ǧibu wac tḥebbu. Yeṭṭes, ça fait plaisir. Donc, c'est un bon signe. Ça veut dire que l'avenir n uqcic-inna, il est entre de bonnes mains. C'est un plaisir. Parce que nekkni nebɣa le départ du système entier, nitni, non, ad nini kan les élections. D'ailleurs, ad nesteqsi Mass, yella ufus dagi di Fransa, ma ad nesteqsi Emmanuel Macron. Menwaya a Macron, wagi d aqbayli. Menwaya a Macron, ay atmaten, d acu i d-yenna par rapport aux mesures-agi i yexdem Bouteflika après les révoltes-agi populaires? Je salue la décision du président Bouteflika, ouais, qui ouvre une nouvelle page dans le développement de la démocratie, ah ouais, algérienne. En décidant la mise en place de cette conférence, ouais, en présentant un cadre transparent et en indiquant qu'il ne se représenterait pas. En présentant un cadre transparent. Tihin fell-aneɣ. C'est un cadre transparent, ay atmaten. Acḥal ayagi, normalement, présenté dans un cadre-nsen. Am akken nḍegger dagi. Voilà. Le cadre-nsen, ad d-nuɣal ama dagi. Avant, c'était ça. Le cadre-nsen. Après, ami d-ffɣen akk les Algériens, i kul, ama di Lezzayer, ama di l'étranger, kkren-d ak qqaren non, mbeɛd ssufɣen-d un cadre transparent. Tikti-agi tamezwarut, c'est un foutage de gueule, et tihi fell-aneɣ, Un cadre transparent, zik c'est un cadre qui l'a soutenu, mbeɛd ami ssufgen la photo-nni, yeqqar un cadre transparent. U yernu tikti-agi amenway Macron, nekk umi tt-tukreḍ, parce qu'il y a un mois de ça, iɛedda-d Karim Tabbou, on a fait un jeu dans ce cadre transparent, kemmel kan ad twalim, les droits d'auteur, il faut respecter. Ah, c'est bon, nekkni wejden akk ukundidat-nneɣ. Ah, ad twayeḍ. Ttmesxir waya. Amek tettmesxir akka? Ttmesxir tenɣima, acḥal akka tura ttmesxir. Akka ǧibar, muqi mliḥ akundidat, muqi la. Ǧǧiɣ ad nehder tura, muqi tasi kundidat-agi, muqi. Par exemple, keččini deg uqerru-k tebɣiḍ ad k-iḥkem Karim Tabbou. Cadre transparent. Hop, Karim Tabbou. Ya salam. Voilà. Après, tebɣiḍ ad k-iḥkem, par exemple, Mik Mik, hop, iḥkem-ik. Mbeɛd tebɣiḍ ad k-iḥkem Ibacir, direct ad iḥkem-ik Ibacir. Ma bɣa tḥekmeḍ iman-ik, ata. Parce que le cadre tḥekmeḍ. C'est tout. Amenti, amenti, zeɛma ad tt-nṣeggem s lkadr, amenti. Il est fi- Voilà, akka tettwalim, ihi, bon, je réclame pas de l'argent, mais juste rendre à César ce qui appartient à César, rendre l'Algérie à ses enfants. Mačči l'idée, rien de tikti, rien du tout, mais rendre l'Algérie à ses enfants. Mêle-toi, akken qqaren, occupe-toi des gilets jaunes. Ẓer wagi normalement il passe, ouais. Zeɛma ad d-rnuɣ ayen nniḍen, mais il va pas passer parce que di tmurt-agi, il respecte aṭas, fehmem, les protocoles, les machins. Wagi d Bedwi. Hein? Bedwi. Nekkni nna-as i Bouteflika-agi Bedwi, ad nvuṭi fell-ak. Nihni, ils ont compris belli s-qqaren, nna-yasen, ur nebɣi ara Bouteflika, awit-aneɣ-d Bedwi. Nekkni nna-as Bedwi, ad nvuṭi, netta yewwi-aneɣ-d Bedwi. Alors, à monsieur Bedwi, tu penses en 2019, mazal yili président, ad tcommuniquer s rrisalat? T'as pas honte? Tsetḥam ara cwiya? Les lettres. تكامل في الرسالتين. رسالتين. أولاً، هذه الإرادة Yiwet ur tt-nefhim ara, yerna القوية للحراك الجزائري عبر ربوع الوطن. Ah, wayen anwa-yat? ومطالبة الجزائريين بتأجيل هذه الانتخابات. Ah oui. فكان الرد فورياً من السيد رئيس الجمهورية لتجسيد هذا الطموح. أنا Arǧu keččini, arǧu. Yenna-yak, bon, kkren-d akk Izzayriyen, ak qqaren belli ilaq ad nreporti les élections. Izzayriyen ur d-kkren ara bac ad nreporti les élections. Kkren-d nnan-ak ad tannuliḍ les élections. D'accord ? Il y a une différence. Ad tent-tannuliḍ et on va préparer un autre. Et les Algériens entiers qqaren le départ du système. Hein ? Mačči ur k-nnan ara annuler les élections bac akken ad tprolongiḍ. Nugel cinquième mandat, ad tkemmleḍ i lkat-nni, ad terreḍ 4,5 neɣ 4,10 neɣ et cetera. Ma d wagi, ẓer ansi d-wwin, isem-is akken, Lbacir, je ne sais pas quoi, Brahimi, enfin bref, ttuɣ même pas d isem-is, il était quelque part au pays du Golfe, en Amérique, il a traîné l'aéré. Acḥal-agi, tura wwin-t-id zeɛma d wagi qui va assurer la période transitoire, la transition. C'est-à-dire, wagi ad d-ikkes Lezzayer-agi i widak-agi udabu amesbaṭli, ad tt-id-yefk i ccɛeb, aytmaten, il est complètement déconnecté de la réalité, les jeunes, akka tettwalim, yesɛa waḥed 60, isem-is, bref, 89 ans. Donc, akken nesteqsi gma-tneɣ, bon, nekkni, Mass Berzidan-agi, puisque d netta i d-désigné, llan widak yeqqaren yemmut, nekkni akken neqqar acḥal-agi ur t-nwala ara, i keččini, s wacu theddreḍ akked-s, ma s Skype neɣ s tebratin? طبعاً مانيش طبيب. Ah ouais. لكن جلست مع الرجل. جلست. تحدثنا طويلاً. Ouais. صوته منخفض جداً جداً. لا يصلح أن يلقي خطاب لا في التلفزيون ولا على الملأ. Yeqqim akk urgaz très, très longtemps, ils ont discuté longuement, mais صوته منخفض, c'est silencieux. D silencieux, n taddart-nneɣ, yesɛa aqjun, ḥacakum. Mbeɛd aqjun, rien du tout, ur iwɛir ara. Mbeɛd, à chaque fois tettawḍen di taddart, faqen-as belli wara tettawḍen, tettawḍen, il réagit pas. Mbeɛd nnan-as i Muḥ, isem-is, ad nettsellim fell-as d'ailleurs. Nnan-as a Muḥ, wagi mačči d aqjun, nnan-as awa, nnan-as rriɣ-t d abibrun. Nnan-as nekk d irran-t silencieux. Acḥal ur d-nenṭiq ara, tura yeqqar صوته منخفض جداً، لا ينفع لا للتلفزيون، لا للبرلمان. Qu'est-ce que tu fais ? Ayɣer ara tettakaruciḍ ɣer le pouvoir, puisque صوتك لا ينفع. Neɣ ad traǧuḍ anebdu-agi, ad terreḍ i le disque jockey. Ha ? من نتائج المرض الذي أصابه، صح. هو استرجع، يعني، قواته الذهنية 100%، مش 90%، 100%. صح. يديه لا بأس عليهم، رجليه عاطلين. Inna-k يسترجع 100%, c'est-à-dire personnel et faculté à 100%, kini ttuɣ acu ččiɣ iḍelli, yeqqar-as mmektaɣ-d ḍwa bac ad d-afeɣ acu ččiɣ iḍelli, wagi yeqqar يسترجع, c'est-à-dire ma yella zik, yella yesɛa les facultés 60%, Mbeɛd, cinq AVC consécutifs, mbeɛd ad tuɣaleḍ jamais avec les AVC, rennun-d les difficultés, mais akka atmaten, je vous recommande un AVC, je vous recommande un AVC tout de suite. Donc, acu d-yenna menwaya Macron, yenna-k un cadre transparent plus silencieux. Ay atmaten, j'imagine un personnage dans un cadre transparent et muet, ça existe, je l'ai vu à l'œil nu, tettwaliḍ ara, mais place sur la caméra, tarbaɛt-nneɣ yufeg uqermud, infrarouge, neṭṭef-it-id. الصوت نتاعو مثل ما قلت لك. Oui, oui, ruḥ ɛeddi, ɛeddi. Voilà, ça c'est un cadre transparent, atmaten. Pourquoi ils ont demandé 6 mois bac ad sserwin idrimen-nsen? Hna, ils sont transparents, d acekkaṛ kan weḥd-s, ay ileḥḥu, sserwayen idrimen ar la Suisse, et cetera. Donc c'est pour ça qu'ils demandent un mandat, un an, en attendant le cadre transparent, icekkaren ad ttɛeddin entre l'Algérie et la Suisse. الجزائر حرة ديمقراطية. Akka tettwalim ihi, srid si temdint n la République, il fait la sieste au milieu de la révolution, je vous jure qu'il fait la sieste n ṣṣeḥ, mačči d sinima, atan tettwalim. Voilà. Yedda-d akked baba-s bac akken ad inezzaw ad yasisti ɣer tedwilt nniḍen, atan il fait la sieste. Donc, akka tettwalim, nekkni neṭṭef-d kra imeḥbas, ncedd-iten ɣer ttejra, ula di tmurt ṭṭfen-d aṭas imeḥbas, ad nruḥ srid ar temdint n Weqbu, aql-aɣ di Bgayet. Ṣafi, mazal yeṭṭes. Mazal yeṭṭes. Ṣafi plaisir. Mazal yeṭṭes. Voilà, zeɛma ad ɣ-d-tiniḍ isem-ik ma ulac, ccuɣ parce que nxeddem amikru hygiénique mik, bac ad k-d-slen, ilaq ad tɛeggḍeḍ ciṭṭaḥ. D'accord, y a pas de souci. Ayt Ḥmed Mohamed. Ayt Ḥmed Mohamed. D acu yak Dda Lḥusin par hasard? Ça fait plaisir de prendre ce nom-là. Ouais. Déjà, ça me fait un grand plaisir. Lḥemdulillah, u tsemma netta mačči lǧiha-nneɣ. Nekk lǧiha n Buṣfun, At Ǧennat. Netta lǧiha nniḍen. Ayt Ḥmed, Micli. Aywa. Micli. Aywa. Ça fait plaisir. Anṣuf yes-k. Keččini normalement tusiḍ-d ar tedwilt nniḍen, mais la prochaine fois, anṣuf yes-k ar tedwilt-nneɣ. Ncallah. Mmi-k-agi, c'est-à-dire, c'est une coïncidence, comme par hasard. Atan winna yeṭṭsen f leɛlam n Lezzayer. Ah, mais comme quoi, des fois, hein, c'est des bons signes. Wallah, alḥemdulillah. C'est des bons signes. Donc, nekkni aql-aɣ dagi, nenna-d belli République temmobilizi, tamurt temmobilizi, même l'Australie temmobilizi. Zeɛma ad ɣ-d-tefkeḍ la vidéo 12 en petit machin. Voilà. Mi d-yewweḍ ɛla ḥsab, ad nsuɣ yefka uqermud akked sa. Ɣef tmurt. Wagi d Arezqi Zehwan, si l'Australie, Sydney. Amik mik. Anṣuf yes-k. Ad d-nsel dagi si l'Opéra. L'Opéra Sydney. Nsuɣ yefka uqermud. Xas ad d-nini, maɛlic. Un, deux, trois. Yufeg uqermud!